بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Тахана пхоьалгӀа урок ю вай, шолгӀа группа, Ӏарби элпаш, Ӏарбу маттахь долу элпаш, я нийса яздарах лаьцна. Церан формаш эр ду вай. ТӀаккха кхузахь вайна хьагуш дерг син шин ду, сод дод ду, тӀо тӀо ду, Ӏайн гӀайн ду. ТӀаккха церан яза вай дӀаяханчу урокехь хьийцар, начальная форма, серединная форма и конечная форма. ТӀаккха тахана иштта гӀур ду вай. ТӀаккха вайна хӀокхахь билгалдолуш дерг синний шинний. ХӀара цхьа группа ю. Содди додди шолгӀа ю, тӀой тӀой кхоалгӀа ю, Ӏайни гӀайни йоалгӀа ю. ТӀаккха син яздарах лаьцна дӀадоладо ду вай. ХӀара а цунна вай Ӏамийна йолу форма ю. Самая начальная, основная форма. ТӀаккха син язъеш хенахь вай, иштта ю, иштта хьадо вай, хӀара цу начальная форма ю, серединная форма кхин башхало яц, иштта ю, тӀе йоху конечная форма, цунна и вай Ӏама ма-дарра, и начальная, основная форма санна цунах тера йогӀуш ю. Цунах тера йогӀуш аьлча, иза ю. ХӀара син начало, середина, конец. Начало, середина, конец. ТӀаккха кхо тӀадам тӀебиллича, шин хуьлуш ду цунах. И группа вай дӀаели, кхетам болуш хир ду аьлла хета суна хӀара. ТӀаккха сод а кхеран а башхало, додди хӀара вай, хӀара часть олу цунах. Середине, точнее, начале, середине вай дӀайоккхуш хилар. ТӀаккха сод муха ду аьлча, и овал ю вай, иштта дӀадоьлхий, хӀара сод начало ю. Иза же середина хир ю, тӀаккха конец основной форма ю. ТӀадам биллича цунах дод хуьлуш ду. Середина, точнее, начало, середина, конец. Начало, середина, конец. ТӀо, тӀо. ХӀокхара цхьа а хийцалуш дац. Иштта начало, середина, конец, массеран а цхьаьна тера ю церан. ХӀара тӀо ду. Начало, середина, конец. Начало, середина, конец. ТӀе тӀадам биннехь цунах тӀо хуьлуш ду. Ӏайн гӀайна цхьаьна тера язъеш ду. Амма кхеран середина башхало ю, конец а жима башхало ю. Начале, начальная форма язъеш хенахь, иштта хир йолуш ю тӀе. ХӀара ма вай дӀайоккхуш ю. И цунна, цунна линия кӀелахь хӀинца. И линия хилча, и цунна линия кӀел вӀавечул, и ма дӀайоккхуш ю, вай язъеш яц. Середина муха язйо аьлча, ма тамашийна ду аьлча, вай цунах треугольник санна ала мегар ду, кхин мегар ду цунах. Иштта хьала вон, иштта, иштта. Юха то же самое конец. Иштта, иштта, но хӀара цунна ниже черточки йолу меттига хьайогӀуш ю кху уже конце. Иза же Ӏайна а ду, гӀайна а ду, иза тӀе тӀадам билличхьана долуш ду. ХӀара иштта хьал ду кхузахь, кхин хийцам болуш, кхин керла цхьа а ма дац, хала ду аьлла ца хета суна, Дала мукъалахь. ДӀадоьшур ду вай кхузахь йолу вай примераш. Син. Са, тӀа, Ӏа. Ба, са, тӀа. Я, би, са. Ша, би, Ӏа. Хо, шу, на. Ну, би, ша. Со, Ӏу, ба. Ба, со, ла. Ва, ба, со. До, ба, тӀа. Ӏа, ди, ла. Да, хьа, до. ТӀу, Ӏи, на. Са, тӀа, Ӏа. Хо, ба, тӀа. ЗО, Ӏа, на. На, за, на, зо, ро. Жа, хьа, зо. Ӏа, ба, са. Со, Ӏу, ба. Та, би, Ӏа. ГӀу, би, на. Со, гӀу, ро. На, ба, гӀо. ХӀара вай домашний задание хир ю. Аса дӀайоьшур ю, аша суна тӀехь, аса малар вай дӀаяхана урокехь ма хилар юкъахь меттиг юьтуш, аша суна тӀехь йоьшур ю аша. На, Ӏа, са. Бу, гӀи, са. Бу, гӀи, та. Юна йоьшу вай. Бу, гӀи, та. Ро, са, на. Хьа, су, на. Ша, ну, Ӏа. Ӏа, би, са. Ду, би, гӀо. Ша, хо, со. Да, Ӏа, ба. Ро, Ӏа, ша. Бу, Ӏи, са. Хьа, су, на. ГӀо, тӀо, са. Хьу, би, са. Ӏа-тӀи-ша, та-Ӏа-са, ва-си-ха, са-ха-тӀа, са-Ӏа-ба, ну-си-жа, ро-гӀи-ба, ву-дӀи-Ӏа, ро-са-ба, ша-жу-Ӏа, на-ша-тӀа, са-тӀа-Ӏа, ва-жи-Ӏа, ша-Ӏи-са, ду-гӀи-тӀа, Ӏа-та-ба, ха-тӀа-ба, ва-дӀи-хьа, ба-Ӏа-са, ро-ба-тӀа, са-ба-Ӏа, ва-си-Ӏа, тӀу-би-Ӏа, ро-Ӏа-ба, ха-ши-я, на-Ӏа-ша, ро-жа-Ӏа, да-хьи-ка, хьа-ба-са, ба-ши-Ӏа, Ӏа-шу-ба, ро-до-Ӏа, гӀа-дӀи-ба, да-ха-са, су-би-гӀа, да-са-Ӏа, я-на-Ӏа, ро-ши-хьа, Ӏа-тӀа-са, гӀа-со-ба, на-ба-Ӏа, су-ни-Ӏа, ва-зо-ба, со-хьи-ба, со-на-жа, ру-би-тӀа, ха-ша-Ӏа, ву-Ӏи-за, ду-би-тӀа, ша-гӀа-ба, ха-ша-ба.